Nyob zoo nawb cov kwv tij sawv daws na, hnub no kuv tuaj txog Nab Cas no, kuv kuj pom tau lawv cog tau cov uas txiv strawberry ntawm no kuj qab xis siab kawg nkaus na kwv tij na. Leej twg ho tuaj txog sab Nab Cas no los txhob ua siab deb, tuaj txog sab nraum kev sab nraud lawv yeej tiv ib daim paib hais tias khaim strawberry no na. Txhob ua siab deb, leej twg ho nyiam noj no los kuj ho tuaj rau sab Nab Cas no na muaj na kwv tij na. Cov kwv tij sawv daws lawv tuaj nyob thaj tsam no ces yog lawv tuaj a xais muag cov txiv strawberry no na. Ces leej twg ho xoom cai cog li cas no los kuj ho sau ntawv rau kuv es kuv mam coj tuaj saib, es mam qhia vib thim rau sawv daws na. Cov uas cog cog ntawm no lawv paub paub vib thim cog paub vib thim phaj, ces lawv mam qhia na. Ces lawv tuaj a xais ua cov txiv strawberry no muag rau yav uas thaum lub 5 hlis mus txog lub 8 hli na. Sawv daws kwv tij na, ob hnub no ces uas cov txiv no tsis tshua zoo nkauj pes tsawg lawm, tsis tshua zoo nkauj pes tsawg lawm ces lawv tsis muag lawm na. Cov txiv zoo nej pom no, no na txiv strawberry na, tej zaum nej pom pom lawm thiab tiam sis mas kuj tsis tau pom kiag tsob khoom theb los yog hais tias tsob txiv ntawd zoo li cas. Hnub no kuv tuaj thaij rau nej saib na kwv tij na. Ces thaij me me li no rau nej saib no ces tag lub no ces kuv ho yuav mus rau sab tim, tim no na, tim lub tsev dawb dawb tim no nej twb pom cov txaij vog tid, cov tid thiaj ntau. Es kuv mus saib vib thim lawv phaj thiab nws tuaj li cas ho phaj tau li cas na. Mus na kwv tij na. Tsam no ces tuaj txog ntua cov txiv uas puas tas nej pom kuv tuaj sab tim thaij na. Tuaj txog ntua lawm. Lawv cog li no na, cog pem thiaum pem thiaum li no yom. Lawv cov cog cog zaub thiab na. Ntau kawg thiab na, puag pem no kwv tij na, ntau kawg na. Kuv yuav coj nej mus saib cov txiv, tsis tas li ntawd los mus saib vib thim lawv vib thim phaj seb lawv ho phaj li cas na. Zoo li no na kwv tij na, sab no yog nyob Nab Cas Xiav Khuam no na. Cov txiv daj vog li ntawd. Cov no ces nws zoo ib yam qhaib khwv li cov laj vag, nws hais txoj hmab ces yus mam muab uas coj los phaj cog. Cov txiv zoo no na, txiv liab vog li no na kwv tij na. Leej twg ho tuaj txog sab Nab Cas no los txhob ua siab deb na. Twg ho nyiam noj txiv strawberry los kav tsij ces meem noog tau na, es ho tuaj noj na, qab tiag tiag na. Kuv twb noj lawm na. Nag hmo tuaj txog ntua xwb ces kuv twb de muaj li 20 tawm lub noj na. Cov txiv liab vog li no na kwv tij na. Liab vog li qhov nej pom no na. Txiv liab vog li no. Twb yog ob lub sij hawm no ces nws pib ua cov hmab no na yom, pib ua cov hmab no ces lawv yuav pib phaj lawm ces nws tsis tshua muaj ntau li thaum lub npus 5 hlis, npus xooj kas los yog tias npus pis maij nplog ntawd lawm na. Kuv yuav coj nej mus saib vib thim phaj seb phaj li cas na kwv tij na. Lawv yeej phaj ntau ntau pov pawg lug rau no lawm, tiam sis mas kuv kuj ho uas tsis tau, txiv liab vog no, kuv kuj tsis tau pom thaum lawv phaj seb lawv phaj li cas thiab no na. Ces hnub no kuv coj nej nrog kuv mus saib seb lawv phaj duab vib thim los yog lawv phaj li cas no na. Txiv liab vog li no na. Cov no lawv twb phaj tau lawm na, cov no na, twb phaj tau lawm ntawm lub hnab no na. Pem toj no na, kuv mam coj nej mus saib cov lawv nyuam qhuav phaj tag kis no. Xws li cov no na, vib thim lawv phaj, cov hmab no Cov hmab no na yom, nws cab uas, nws cab txoj hmab ntawm lub hauv paus no los rau no ces nws ho tuaj uas cov cag rau ntawm qhov no na, kiag rau qhov nej pom no. Ces lawv ho muab uas cov hnab no coj mus ntim na, muab cov hnab coj mus ntim tau av lawm lauj no ces lawv muab coj los rub kiag li no na. Lawv muab rub kiag li no tawm plaws los li no ces nws muaj cag li no na yom. Ces lawv muab coj mus twb rau lub hnab ces lawv muab tus pas coj los qiab li no rau, coj los qiab li no rau ces ob peb hnub ces nws tus cag dawb dawb no na, tus cag dawb dawb no mus lij cov av ntawd rau hauv lub hnab lauj no ces lawv tuaj txog ces lawv xuas txiab txiav. Xuas txiab txiav qhov no ces nws twb muaj cag hauv lawm ces nws tsis tuag lawm na. Ces lawv mam coj mus cog, lawv mam coj mus cog ua pav li nej pom no na kwv tij na. Txiv txiv liab vog pob tom tej tod na, tej no twb yog hais tias ob hnub no dua lawm, dua zog lawm no na. Ces tsis tshua ncw thiab, cov txiv tsis tshua zoo nkauj pes tsawg lawm. Cog ib xyoos no ces, koj cog ib phaum no ces koj laib muag li rau lub hli na. Li rau lub hli tej ntawd ces caij ntuj nag lawm ces cov txiv no tsis tshua zoo nkauj lawm, raug raug nag ces tsis tshua zoo nkauj na. Li no na kwv tij na, cov txiv xab taus npaum li na, npaum li no na kwv tij na. Pob pem tej pem li na. Kwv tij na, txiv liab vog rau ub rau no, leej twg ho xom cai yuav cog no los, yuav cog no los mam noog kuv, kuv mam noog lawv seb lawv ho muag ib tsob no lawv phaj tau muag li cas, mam sib ntsib dua nyob rau lwm zaus na. Lawv cov tsev ces nyob rau tim no tag nrho na. Tib co kwv tij txiv tub yij dab nyob tim no tag nrho na. Leej twg ho nyiam cog cov txiv strawberry no los noog kuv tau na. Mam sib ntsib dua lwm zaus na.